Bizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve edebiyata intikal etmiş aziz şehitlerimiz için İstiklal Marşı'na davet ediyoruz. Şimdi bak seyret. Rachel gelecek, golü atacak. Adamlar nereden çıkıyor? Kim böyle?